Tuzan i thupi di kha Christian kipumkhatna suangkhum chih ahi a. Introduction i en khawm pah dia, Christian kipumkhatna suangphum a foundation i gen chiangin a, Pathian a mi thumte, Trinity i chi hiam, Triune God a om ahi a. Huai chu bangchia gen thei hi hiam i chih leh, Jesu sinsakna Tanchin Hoih Johan bung 17, chang 21 i et a leh, huai a chia gen in chin Jesu'n a, amah leh Pa pumkhat ahih bang ua ei, amah Jesu Khrist gingtute pumkhat a om dia, Pathian kiang a ngen in chin. Gingtute pumkhat a a omna di, a om uh pen hon deih in chin. A example i chi hiam a, a etton di kha amah leh Pa pumkhat ahihna uh pen hon zang maw. Huaiziak a Christian kipumkhatna suangphum kha Pathian a mi thumte, Pa toh, Pa Pathian, Tapa Pathian, Kha Siangthou Pathian, hiaite kipumkhatna, huai a kha kibulphuh ahi, a suangphum chi nuam dan hi. Huai bang ziak a gen ngam ahi chih leh, den a i gen bang a Jesu'n a amah leh Pa pen pumkhat ahih bang ua, ei amah gingtute leh pumkhat a om di hon sinsak. Huai chia, sawltakte lak a Paul in leng a gen a, Jesu Khrist a pumkhat hi ding a, kha khat a baptis a omte i hi, chih kha Korin laikhak khatna bung 12 chang 13 a hon a gen in chin. Huai chia tuzan a i changtel Ephesa laikhak bung 4 chang 1 akipan a chang 6na sung a en lehang, Pathian tungnung pen a kipumkhatna om gen in chin, huai toh kiton a eite pen, huai a kipumkhatna enton a, lemna kha a kipumkhatna vom chinten dia hon hasuan ahi, chih pen hiai akipat a i mu ahi. Huaiziakin a Christian kipumkhatna i chih kha khalam thil, something spiritual or invisible hi phot maw, a masa chu, kha a kibulphuh, Pathian tu kha ahi chih hang a huai kha kibulphuh hi in chin. Huai a langlou lam a spiritual a kipumkhatna om pen kha i omdan leh gamtat a lahkhiak di, making visible or practice pen kha khovel tung a gingtute mohpuak hong hi. Huaiziak a hiai Christian kipumkhatna kha ei bawltawm hiam, ei sualsuah i earn hiam leng hilou in a, Pathian in a gelsa leh a bawlsa, a establish sa, kha khat a hon baptis sa i hi. Huai pen gingtute'n a Laisiangthou sinsakna zui a i kepbit di, i preserve di hi lel zaw maw. Sapum khat a om dia, kha khat a baptis i hi, chi'n chin sawltak Paul in. Huaiziak a huai kha kibang a baptis a omte kha kipumkhatna huang sung a om ta, huang sung a om in a, huai a huang sung a kha, huai kipumkhatna i kepbit theihna dia khamitna, khamitna i chi mai dia, itna leh, bang a kingaihniamna tengteng chih khawng den chia en suk di hi. Huaite kha hong poimoh di. Huaiziak a i gen masak ut chu Christian kipumkhatna suangphum tuh Pathian a mi thumte, Triune God te kipumkhatna kiphum gu huai a kinga hi. Chih leh hiai kipumkhatna pen something spiritual hi phot in chin, hilele huai kha a langkhia di. Khovel mitmuh a i gamtat leh omdan a i latsak di pen gingtute mohpuak leh tuzan a i emphasize di hong hi dia hi. Ephesate bung 4 chang 1 akipat a chang 6na ka hon sim dia, ana en un lan. Huaiziakin noute sapa na omna uh toh kikhawm a khosa dingin kei Toupa a hentapa in ka hon ngen hi. Kingaihniamna leh migitna tengteng, kuhkalna toh itna a kithuak zou chiatin, lemna kha a kipumkhatna vom tinten dingin. A hon sapna pen lametna mun khat a sap na hih mah bang un, pumpi khat leh kha khat kia a om hi. Toupa khat, ginna khat, baptisma khat, bangkim Pathian leh Pa khat kia a om a, amah bangkim tunga om a, bangkim musuak leh bangkim sunga om ahi. Chia hi a, Toupan a thu i simte tan a vual hon zawlsak hen la, a ban ah i pai pah dia. Hichi ni en dia, hiai ah chang 1-na i muh chiat ka ginga, huaiziakin chihna hong kipan a. Hiai huaiziakin chia hong kipat bangchidan hiam i chih leh, Ephesa laikhak kha khenpi nih, division nih in a i khen thei a. Bung 1, chapter 1 to 3 kha doctrinal ahi a, chapter 4 to 6 kha practical i chih hong hi a. Doctrinal section a chu Jesu Khrist a tatna manpha taka tat i hih dan bang. Huai chia, huai hotdamna manpha tak ziaka khalam a hamphatna i tan tuamtuamte khong sawltak Paul in hon gen tou in chin. Gentehna dia, khelhna ziaka si i hih lai a Khrist toh hon hihhing a, van munte a amah kianga hon tusak chih khong. Huai chia, zin leh leng na hi nawn kei ua, mi siangthoute toh tualsung khat, Pathian inkuanpihte na hi ta uh chih khong hon gen in chin. Huai Khrist a dinmun leh hamphatna thupi tak i tante hon gen khit a kha, huchibang khop a thupi Jesu Khrist a na dinmun uh hita ahihmanin, huaiziakin a chia hon sunzom in chin. Huai doctrinal section gen khin kha practical section a hon lutpih ut ziak a huaiziakin chih hon zang maw. Huaiziak a hiai kha poi a poimoh ahi. Doctrinal i chih chiangin a lungsim a theih di, khuak theihna a vom di i chi hiam a, a thei a theih thoh di ahi a, practical i chih chiangin a sep a sep thoh di, a hinkhiak, a tak a hinkhiakpih di section lam hong hita. Huaiziak a hiai transition a kha Paul in a huaiziakin chih hon zang in chin, therefore chih hiam khong kizang dia hi sap Bible a. A ban ah i en dia. Sap a na omna uh toh kikhom a khosa dingin a hon chi a. Hiai a sap a i omna, gingtute sap a i omna kha chi tampi in a gen theih dia. Hileleng, Ephesa context bik ah chu hotdamna thupi tang ding a sap i hih dan kha Paul in a gen uang diak a. Mial akipan a vak a om ding, nitna akipan a siangthouna om ding, samitna pan a khamitna lut ding, sihna akipan a hinna om ding, leh Khrist thutak theihpihtu hi ding a sap a omte i hi a. A tom zong a gen in a, Setan tate Pathian ta hi dia sap a omte i hi. Huai chia khovel mi hi lai kha van mi hi dia sap a omte chihna hi. Huaiziakin a huai sap a na omna uh toh ki balance in a hinkhua zang un a chihna maw. Ki balance in a hinkhua zang un. Vangam khua leh tui hihna nei dia sap na hih ziak un a, hiai leitung na mahmah un leng, vangam khua leh tui luah dite hin di dan a kilawm in a hing un. Hotdamna thupi tang ding a sap na hih mah bang un a, hotdamna lut dingte hin di dan bang a kilawm in a hing un a chihna hi. Na omdan uh et maimai a leh, hiai mi chu vangam lut chiangsa hi chih ngam di khop in a hinkhua zang un a chihna toh kibang bel dia hi. Huaiziakin a, thugentu khenkhat in a na gen sek ua. Vangam kai di leh kai lou di chih kha leitung i dam lai kithei ahi, ana chi un chin. Hiai kha logical chu hilou ahi. Hilele, mi piangthak diktak Jesu Khrist toh kituahna hoihtak nei a, gingtu hinkhua chim tak a pilvang tak a na hing toutou ten kha, Christian te hichia hon et velvel chiang ua Pathian toh ton leh ton lou hon thei mahmah uh. Sami leh khami te hon thei khen mahmah uh. Huaichia piangthak leh piangthak lou bang hon thei khen mahmah uh ana hi dan ahi. Huaiziakin a Paul in hiai mun a gen ut chu, sap a na omna uh toh kibalance in khosa un. Sap a na omna uh leng, it's a high calling maw. It's a high calling that, bang ahia, Pathian, Jesu Khrist a hotdamna thupi tak tang dia, sapna sang tak tangte na hi uh. Huaiziakin a, huai toh kikhawm in a leitung ah leng hinkhua zang un, chi dan hi ahi. Hiai a kikhawm a khosa, sapna, sap a omna toh kikhawm a khosa chih kha a root meaning ah chu balancing the scale maw. Gingtu hin ding bang a hing khia, van khua leh tui, heavenly citizenship hihna leitung a hin khiakpih chih genna hong hi ahi. A ban ah i pai dia. Chang nihna, kingaihniamna leh migitna tengteng chia hon gen a. Hiai a quality kingaihniamna, migitna kichite kha, kipumkhatna chawmtu maw, kipumkhatna chawm hingtu hong hi dia hi. Introduction a i gen tak mah bangin a, Christian te kipumkhatna foundation kha, Pathian a mi thumte a kiphum khin in chin. Huaiziak a hiai mun a kigente kha foundation leh hi nawn lou in a chawm hingtu. Mi in a, mi a pianthak a, Kha Siangthou tang ta hi, ginna a, gingtu innkuan sung i chiam a, believing community a, a hong om chiangin a, hiai kingaihniamna, migitna kichite khong a hon hin khiakpih dia, huai a hin khiakpihte tungtawn a midang toh kipumkhatna hon nei di. Huai dan ahihziakin a hiai kingaihniamna, migitna i gen suk dite kha, kipumkhatna chawmtu hong hi ahi chih i gen masa hi henla. Hiai kingaihniamna kha Greek a tapeinophrosune kichi, English Bible a humility chih hiam, humbleness chih khawng in leng kikoih dia. Lungsim, lungput kiniamkhiak nei genna hi a. Hiai a ei singtang mite'n a i theihkhelh thuk mahmah khat chu, ei lawi in kha kisitna kha mahni kiniamkhiakna dan a kingai kha nak ei ve. Khanglui deuhte bang a diakin a kithuahpih leu chin, ching a kisak louhna uh khawng, hat lou, siam lou, pil lou a kisakna uh tengteng khawng a gen uh kha kisit, kiniamkhiakna dan a ngai un chin. Hilele Pathian thu a chu kisitna gen kha, kiniamkhiakna lam hilou in chin. Kiniamkhiakna taktak chu, i hat louhna leh pom di, i hatna leh suang tuan lou di. I hat louhna leh kisitpih tuan lou di, i hatna leh kichapoupih tuan lou di. Huai kha kingaihniamna hi zaw ahi chih pen tuni'n a i phawk thak lehang uthuai sa. Hat louhna, chin louhna i gengente kha kiniamkhiakna sang a chapou, a guk a chapouna akipan a hong ikkhia leh hi nuam zaw mahmah hi chih khawng nou leng na sut leu chin na thei uh om din ka gingta hi. Huaichia, mi kiniamkhiakte Pathian ngai a, amau hihna leh Pathian hihna diktak phawkte ahi uh. Maw, kingainiam dia a poimoh chu, mahni hihna diktak Pathian hon bawlna san leh i hatna, i hatlouhna tengteng leh thei di. Huaichia ei hon siamtu Pathian leh a hihna bang a theisiam di. Huai kha mi kingainiamte phawk, mi kingainiamte theih hi'n chin. Zawlnei Isai in a Pathian siangthou dan a muh a kha mukninpu ahih lam kiphawk maw. Toupa na mai a bangmah ka hi kei, mukninpu lel ka na hi, chi amah thulimlouh dan kha Pathian siangthouna hon muh chiang a kithei chiang. Huai mah bang a Peter in a Jesu thilhihtheih dan a muh in a, mi khial ka hi, Toupa hon paisan in, chi. Huaichia, Job leh David te khong kingaihniamna bang leh hiai ah, i bung leh chang ka hon piak a, a et zom theih dia i en vek man kei a. Bible a mi thupi, mi kingainiam i chihte kha, Pathian muchiante leh amau leh i kitheichiante hi'n chin. Huaiziak a hiai opposite a i gen theih chu, mi kisathei i chihte'n kha, amau hihna sang a sang zaw kikoih ziak uh hong hi chihna hi. Mahni hihna phu lou a kikoih sang. Huai kha mi kisatheite. Huaiziak a mi kiniamkhiakte'n chu Pathian hihna phawk un chin, huai tungtawn a amau hihna leh thei chiang un. Huchia Pathian mai a thunuailut tak leh lungsim kingainiam pua om thei zel uh ahi chih leh i mu thei a. Rom te leh Greek te'n hiai thumal neilou kichi te leh ve. Kingaihniamna thumal kha Rom te leh Greek te dictionary a omlou. Kiniamkhiakna kha amau ngai a dawilouhna, hatlouhna khong, vualphaklouhna bang a ngai uh kichi ahi. Hiai kha laibu, nikum khawmpi lian a laibu kisuah huai kipan a ka hon lak sawn ahi a. Huaiziakin a, kingaihniamna i chih kha tulai khovel bang a leh hi vek ahi. Christian community sung tak ngial a leh, Lamka lam a i society khong en lehang, kingainiam tak thunuailut takin a om lehang hamphatna i tankhak louh di bang leh tampi om kha thei chih khong om in chin. Hilele Christian te a dingin tu kiniamkhiakna i chih kha Khrist batna ding a poimoh penpen, quality poimoh penpen hon ahi. Amah Jesu Khrist mahmah bang leh Pathian toh kikim a om mihing hong suak ahi. Huaiziakin a Paul in a Jesu Khrist a om hiai lungput nei un. Amah tuh Pathian toh kikim a om hinapi'n, Pathian toh kikim a om thil khiak lah huai a sep lou in, amah hong kisuang thawl a, sikha bangin a hong hing a, ahi, cross a sihna tan dong a hong thuak chih khong gen maw. Huaiziak a Christian te a ding a Jesu Khrist batna ding a quality poimoh penpen kingaihniamna. Huai a nei mite kha midang toh kipumkhat theilou chih omlou ahi chih tuni'n a i gen nuam hi ahi. Huai chiang a mi gitna tengteng a hon chi a, hiai proudness, gentleness kichi hi lungsim chidam nei, lungsim kithuzoh, mahni lungsim leh ngaihtuahna thuzoh theite kha mi gentle, mi gi i chihte hi ua. A fiahna dingin a i chin gen lehang sakol hat tak nei mahleh chin na thuzoh kei leh na zang thei kei ding. A hatna pen thununna nuai a na koih leh na ut ut in na zang thei ding hi. Mi gitna leng hatlouhna ahi kei a, thuzohna nuai a thahat na koihna hi. Maw. Mi hi fengfang i chihte khong kha, mi hat leh na hi pah lou un chin. Huai chiang mi hi dimdem, mi pautawm, mi zaidam i chihte leh a hat lou leh na hi pah tuan khol lou ahi. Huaiziak a mi gi i chihte lungsim chidam neite'n chu hat tak leh hang tak hi leu leh hi phuphu khol lou. Hichi a om hithiat un chin, sakei i mu gen dan deuh a om thei un chin. A kul lou a kha mi leh tawngtawng khol lou. Mi buaina di hiam leh mi hehna di leh hih khol lou. Hichia zaidam tak a hinkhua zang hiathiat zou ahi. Huchibangte kha mi gi maw. Mahni thahatna leh thilhihtheihna pen thuzohna nuai a koih. Discipline nuai a koih theihna. Huai kha mi gitna. Hiai mun a i gen nop hong hi nawn ahi. Chin a, a ban a en dia kuhkalna toh, kuhkalna hon gen a hiai. Kuhkalna kichi kha Bible dangte ah thuak zohna, chidan khong in leh hong kikoih dia thuak theihna, long suffering, patience, chidan khong a leh kigen dia hi. Kipumkhatna i chih kha kibang vek a omna hilou in chin maw. Unity i gen chiang a kha, bang ahia, uniformity gen hilou hi. India toh kisai a i zak sek chu unity in diversity chih hi'n chin. Huai mah bang a Christian te kipumkhatna bang leh, mizia kibang vek hiam, ngaihdan kibang vek hiam leh, ahihkeileh i tawndan, thil chin dan, thil hih dan kibang vek uniform tak neih di lam hilou in a, a kibang hetloute, pau tuam zangte, culture tuam nei, custom tuam neite leh duhdan deihdan tuam neite leh kithuak zoh tuahna akipan a hong piang di. Maw, kithuak zoh tuah di. Ei deihdan a thil a hihlouh chiang a, tangtel sihtan bat pah lemlum louh di. Huai chia, ei deihdan a pai theihna dia phut vutvut louh di. Hihtheih tengteng suai chia mahni thu paina di dan a gen teitei in a mahni thu pen paisak teitei sawm i chih khawng bang leh, ana chidam gige lou ahi. Huaiziak a thuak zohna, doh zohna kichite khawng kha, kipumkhatna dia na poimoh mahmah hi. Abraham te, Noah te, Mosi te khawng Laisiangthou a en lehang, mi doh zou tak, mi thuak zou tak hi vek uh ahi. Abraham bang, i thei a, tapa chiam a om a neihna kum 100 lam hita. Huai sung teng a kha a zi Sarah in a subuai kei leh, gensiat kai lou a, huai Pathian hun chiam ngak zou mai thei lai ahi a. A zi Sarah in a zelbuai ziak in a, a sikha nu lak a, ta khawng a nei man chih thu ahi a. Huai chiang Noah bang leh thei a, Pathian thupiak tuichim tung ding ahi, long sui in a chih lai in a, ni sa mahmah hi, vuah leh zu ngeilou. Hilele Pathian thuchiam tangtung dia hi chih muan ngamna toh, doh zou tak a huai long a sui a sui leh kum bangzah hiam nung a Pathian thuchiam tangtung a, a long pen amah leh inkuanpihte bitna hong suak chih bang i mu a. Huai chiah Mosi bang leh mi thupi ahi pen i Laisiangthou a i et zom. Huaiziak in a Christian kipumkhatna a ding a poimoh tuh thuak zohna, kithuak theih tuahna. Tum lou a, doh zohna toh ngak bang leh poimoh. Huai chiah ei thu a paina dia hih phuphu lou deuh a, committee thu bang leh chia, bang ahia, koi tamzaw in a koi lam a gen bawl ua chia, i doh zou tak a ngak zohna kichite khawng bang leh poimoh ahi chih hiai akipan in a, i muh theihna a om ahi. Hiai pen a tunga i gen toh leh hong kibang a, itna a kithuak zou. Itna kithuak zou. Hiai a itna kigen pen agape, phaktawp neilou itna, ziak zong lou itna. Maw, ziak zong lou itna kon chi sese a. A ziak chu mihingte ki-itna in kha ziak, a ziak di zong deuh vek in chin. Na ngaihzawng nu hiam, na ngaihzawng pa hiam, toh na kingaih dek lai kha, a ziak zong nei ve. A mel ka deih zawng, a pau dan ka deih zawng, a samsau dan ka deih hun chiah, a class toh kei class leh kibang remchang chih khawng, huai chiah a khosakna leh kou khosakna kikim chih khawng. Huaite kha a ziak hi'n chin, mihing in chu a ziak kizong mai in, masa in chin huai zoh chiang a itna hong piang. Hilele Pathian itna in kha a ziak zong lou in chin, amah pen itna, agape, God is love. Pathian pen itna, amah pen itna hi ziak a, ei hon it pen ama akipan a hong suak hia. A ziak pen eimah lam a zong lou. Huchibang itna kha hiai a a gen ahi. Huaiziakin a itna kithuak zou ding, i chih i gen lai a, i gen uh chu mize kibang lou, ut zawng leh deih zawng kibang loute kipumkhat a om theihna dingin a itna a kithuak zoh kul. Chia hia itna in a khelhna tampi leh khuh ahi, chih khawng om maw. Huaiziakin a hiai i seppihte, i committee sung hiam, ahihkeileh i lawm leh vual sung leh innkuan tanau laina sung khawng bang a leng ahia, itna pen intentional a piak khiak i sawm kei a leh, eimah a om itna omsa in kha bangmah, kuamah tan daih zou lou ahi. Sut leu chin, natural taka na it theih kha tam hetlou di. Na nu leh pa leh na pianpih sanggamte khong hi sim mai di. Hiai a distant relatives kichite khong leh seppih namdang lawm leh vual i neihte khong itna taktak toh it dek kha tupna ngai, tup petmah ngai. Huai chia a ithuai lou deuhte na tan a Pathian in hon it ahihmanin eite'n leh a ithuaite chauh it lou a, a ngaihhuaite chauh ngai lou a, a ithuai lou deuh, a ngaihhuai lou deuhte tan a leh it dek hon deih ahihmanin huchibangte it dek kha tup taktak ngai ahi, intention ngai. Huaiziak a kipumkhatna di bang a leh huai mah ana poimoh ahi chih hiai mun a i gen hi nawn hen la. Lemna kha a kipumkhatna vom tinten dingin, tua a tunga i gen tak kingaihniamna, migitna, kuhkalna, thuaktheihna, itna, kithuakzohna kichite kha poimoh ahi chih hiai a i gen hi nawn hen la. A ban ah, chang 4-na, a hon sapna pen lametna mun khat a sapna hih mah bang un, pumpi khat leh kha khat kia a om hi. Toupa khat, ginna khat, baptisma khat, bangkim Pathian leh Pa khat kia a om a, amah bangkim tunga om a, bangkim musuak leh bangkim sunga om ahi, chia hon gen a. Hiai a lametna mun khat kichi leh ginna khatte pen a gen nop a kibat deuh ziakin a ka hon la khawm a. Lametna khat, one hope i chih, gingtute'n a kibang a lametna, one hope i neih bang ahia i chih leh, Pathian toh tangtawn a om khawm ding, huai kha gingtute'n i common hope maw, one hope i neih ahi a. Ginna khat i gen chiangin a one faith, hotdamna Jesu Khrist a om ahi chih ginna ahi a. Lametna leh gin kibatna in a pumkhat hihna chiansak chi nawn a. Huai chia pumpi khat kichi leh Toupa khat kichi ka hon la khawm a, hiai gel hi, hiai mun a chu khat a lak theihna di ziak a vang maithei leh leng Laisiangthou mun dang Korin laikhak khatna bung 12-na khawng i et a leh, gingtute kha Jesu Khrist pumpi a, a hiangte dan a hon gen maw. Christ is the body and believers are the branches, chi dan deuh a hon gen din chin. Pumpi khat a gen chiang a kha, Toupa Jesu Khrist a genna toh hong kibang hia ka theih ziakin a, pumpi khat, Toupa khat chih tegel hon la khawm hi ka hi. Hiai in a gen uh chu Jesu Khrist, Tapa Pathian genna hi ding ahi ka hon chi a. Hiai a Trinity a lut suk dek hi. Paul in a Pathian khat a mi thumte pen a guhlang a hon gen louh hangin a, hiai mun a kha implied i chi hiam a dan a muh theih hialhial deuh hon gen in chin, huai pen khuat suah di hi. Pumpi khat leh Toupa khat chih pen Jesu Khrist, Tapa Pathian genna hi ding ahi. Gingtute tengteng pumpi khat Jesu Khrist a hiang branch dan a gen hi, Korin laikhak khatna bung 12 chang 27 ah. Hiang tuam chiat himahlehang kikhaikhawmna pumpi khat ahi. Amah tuh i tou, maw, i tou, Lord, leng ahi, Jesu Khrist genna hi. Huai chiangin a, hiai a blue color a hong kipia, kha khat leh baptisma khat pen ka hon la khawm nawn a. Hiaite bang ziak a hon la khawm hiam ka hi i chih leh, kha khat, Kha Siangthou, kha khat a baptis, pumpi khat a om dingin a, kha khat a baptis in i om ta uhi, chih kha Korin laikhak khatna bung 12 chang 13 in gen in chin. Huaiziak a hiai a kha kichi pen kha Kha Siangthou Pathian, kha a baptisma i tanna pen hi ding, ahi, hi ding a ka gintak Kha baptisma i chih chiang a bang chihna hiam i chih leh, saptuam, pawl tuamte gindan a kibang kei a, United Pentecostal lam hiai charismatic group deuhte khong in chu kha baptisma i chih kha pianthak nung deuh a tan ahi a chi ua. Amau chu kha baptisma i tan chiang a a lou theilou a, unknown tongues maw, speaking in unknown tongues. Hiai tulai a charismatic group te'n a pau theilou a pau mualmual uh i chihte khong kha amau chu evidence of being baptized in the Holy Spirit chi uh ve. Kha Siangthou baptisma na tan chiang a pau theilou a pau ding ahi chih kha amau pom dan ahi a. Hileleng ei lou in a kha a baptisma i gen chiang in a huchi dan ahi kei a. Na pianthak Jesu Khrist Lal leh Hondampa a na san hun mahmah a, kha in a nang pen hon sung luah in chin, huai pen kha baptisma hi mai. Huai in a bang ahia, unnatural, natural lou deuh a kikhek lamdanna hon tun leh hi tuan lou, nang pen na lungsim leh chim tak a om, na theihna leh mang tuan lou, huai chia, bang ahia, zukham dan a, suk lamdan a leh om tuan lou maw. Hichia, i conscious tak a na om lai mah a kha in hon sung luah in chin, Jesu Khrist Lal leh Hondampa na san hun a huai kha kha baptisma i chih hi mai ahi. Huaiziak a thil lamdang lua hilou. Mi a hong pianthak chiang a Kha Siangthou a kibang tang un chin, huaiziak a huaite pen i vek ua pumpi khat a om de kha baptisma om chia, sawltak Paul in a gen kha ei lawi theihsiam dan ahi chih hiai mun a i gen nop ahi. A ban ah Pa leh Pathian leh Pa khat kia a om a chia. Hiai a Pathian leh Pa khat, one God and Father a gen kha Pa Pathian. Huai a Pathian khat a mi thumte lak a Godhead i chih maw, Pa Pathian. Bangkim tung a om, kim musuak leh bang a om. Hiai a genna hi na i thei ahi. Huchiin a hiai a Tapa Pathian, Kha Siangthou Pathian leh Pa Pathian teng thum i lak khawm chiang in a Trinity kimu. Trinity hong kilang hi ahi. Huaiziakin a tuzan a i sin khawm kha Pathian khat a mi thumte a kipumkhatna om chih hong hi a. Hiai pen a i lut suk dia. Johan bung 17 chang 21na Jesu thumna chu, a vek ua pumkhat ahihna ding un, Pa, nang keimah na om leh kei nangmah a ka om bangin amau leng eimah a omna ding un, chiin Jesu Khrist a thum ahi. Huaiziakin a, hiai Pathian khat a mi thumte i et chiangin a, ka Pa'n tutan pha in na a sem zel a, ken leng ka sem zel, chih hiai kha Jesu Khrist paukam hi'n chin. Hiai in a gen uh chu, they are one in rights. Maw, right a kibang uh ahi, pumkhat hihna kha right a hong kilang khia hi, chih ahi a, Tanchinhoih Johan bung 5 chang 17 a om a. A ban ah, hiai leh Jesu paukam ngen ahi. Tapa in amah in bangmah hih thei kei, Pa thilhih a muh kia lou ngal, thil a hih peuhmah Tapa in leng a hih sam zel hi. They are one in purpose. Maw, tup leh ngim kibang nei. Tup leh ngim a pumkhat ahihna uh hiai a kimu. Tapa in amah in bangmah hih thei kei, Pa thilhih a muh kia lou ngal, thil a hih peuhmah Tapa in leng a hih sam zel hi. Hiai a Jesu Khrist paukam kha a hilou lam a, literal tak a i lak leh, hiai a interpret khelh theih khat a om a. Tapa in amah in bangmah a hih thei kei, thei kei a chih pen inability lam hilou in a, thilhihtheihna neilou i chi hiam a, lack of ability lam hilou ahi. Pa toh kipumkhat ahihna uh leh, Pa Pathian in a amah hih di assignment a piak pen, huai pen kha Pa thu mah ahi, Pa thu lou a hih lou, chih a genna. Huai amau sung a unity om a gen otna, a genna hi zaw hi, chih hiai mun a i theih ding ahi. Jesu Almighty hilou ahi, chih dan, chihna di khawng a hiai mun kha zat theilou ahi. Thumna, Pa in misite a kaithou a, hinna piak bangin Tapa in leng a utna na kiangah hinna pia hi. Hiaite kha Johan, Tanchin Hoih Johan bung 5-na kipan a kon lak khiak ahi a, chang 21-na hi. Pa Pathian in a misite a kaihtoh thoh thei a, hinna piak theih bang a Tapa in leng a utna na kiangah hinna pe thei. Huchi leh chu, they are one in power, thilhihtheihna a pumkhat ahi uh, chih kimu maw. Hiai kha thupi mahmah hi. Lina, mi tengteng in Pa zahna piak bang un, Tapa leng zahna a piakna ding un, kuapeuh Tapa zahlou ten Pa a sawlpa leng a zah kei uhi, a chi nawn a. Hiai kha, they are one in honor, hong hi nawn. Pa zahten a Tapa leng zah di, Tapa zah kei uleh chu Pa leng zahlou chihna hi mai, bang ziakin amau pumkhat ahih chiang un. Maw, pumkhat ahih chiang ua. Khat gensia in a, khat pen leng gensia chihna hi mai. Huaiziak a Pharisaite khawng in a, Jesu Khrist pen a deihlouh chiang ua. Amah kia deihlou, amah kia nawlkhin hilou un chin, amah sawlpa leng deihlou, amah sawlpa, Pa Pathian pen leng nawlkhin kha uh, deihlou kha uh, chih kha Jesu'n a Laisiangthou mun dang khawng ah leng a gen ahi. Kei hon gingta, kei hon mu in a, Pa mu ahi, maw. Those who see me, see the Father, chih dan deuh. Kei non mu a leh, huai a hun lai a Pharisaite'n kha, Pathian hon lak in chih dan deuh ana gen un chin, Jesu'n a, kei non mu ta ve ua leh, kei non mu a leh Pa mu na kei ua hia. A ziak chu kei leh Pa pumkhat kei ve uai, chi maw. Huai dan deuh a. Hiai mun a leng, Pa zahna a piak bang un Tapa leng zahna a piakna ding un, chi a gen a. Zahna, zahtakhuaina lam a kha pumkhat ahi uh, chih kimu nawn ahi. Huaichia, Pa in amah a hinna neih bangin Tapa in leng amah a hinna nei dingin a pe ta hi, a chi a. Hinna toh kisai. Hinna amau a neih ban ua midang piak theihna ah leng, pumkhat ahi uh, hihtheihna kibang nei. They are one in being the source of life. Ahi uh ahi, chih hiai mu a. Huaichia, mihing Tapa hih ziak sepkhiak thil. A sepkhiak thil te ah leng, Pa leh Tapa, Kha Siangthou te pen pumkhat hi uh ahi, chih hiai a i muh theih ahi nawn ahi. Kuan a, ka Pa min in ka hong a, nouten non kipahpih kei uh. Ka Pa min in ka hong a, min maw, they are one in name, leh hong hi nawn. Pumkhat, unity kha min a leh pumkhat ahihna uh hong kilang, chi ahi nawn a. Huaichia 10-na, huan Jesu'n amau a dawng a, ka thuhilh kei a hilou in hon sawlpa thu ahi zaw hi, a chi a. Hiai a i muh chu sinsakna, doctrine, they are one in doctrine, hong hi nawn ahi. Jesu'n kha, kei ut thu leh kei thu, kei deihdan sinsak dia lei a hong pai ka hi kei a, hon sawlpa'n a sinsak di bang hiam assignment hon piaksa om in chin, huai hon piak teng hong gen ing a, hon piak louhte gen lou. Huaiziak a hon sawlpa thu hong gen hi zaw ka hi, hong sinsak hi zaw ka hi, chi ahi. Doctrine a leh pumkhat ahihna uh hong kilang a. Huaichia 11-na, kuapeuh hon gingta, kei gingta hi kei a, hon sawlpa gingta hi zaw hi. John bung 12 chang 24. They are one in salvation. Hotdamna toh kisai ah leng pumkhat ahi uh ahi, chih hiai a i muh theih hong hi nawn a. Last a, Pa, a hun a tung ta, na Tapa pahtawi in. Tapa in nang hon pahtawi theihna dingin. Johan bung 17 chang 1-na i mu a, they are one in glory. Thupina leh kibang maw. Ei lawina i ngaihtuahna maimai a chu, Pa, Tapa, Kha Siangthou i gen chiang a, Pathian Pa Pathian pen tungnung bik, thupi zaw deuh dia ngaihna kinei in chin. Huai didan a i gen khiak ngam chiah louh hang a lungsim gam a i suangtuahna a dan, i chiam i mit kha dan a chu, Pa Pathian pen a tung pen a tu veuvau deuh din chin. A nuai nihte kha, Tapa leh Kha Siangthoute om di dan deuh a ngaihna kinei ahi. Hilele, hiai a i muh theih chu huai dan hilou in a, thupina mahmah leng kibang, pumkhat hi uh ahi, chih kha i mu. Huaiziakin a Trinity toh kisai hi, hi Bible siam penpen ten leh a hilhfiah zoh lou ahi a. Theologian minthang khat in a Trinity na nawl khin a leh na kha na mansuah dia. Trinity na nawl khin i chiam na gintak kei leh na kha na mansuah dia. Hilh chet teitei na sawm a leh na lungsim na mansuah di. You will lose your mind. Bang ahia? Ignoring the Trinity hiam ahihkeileh, bang ahia? Disbelieving in unity, you will lose your salvation, you will lose your spirit. Trying to explain, trying to fully explain, you will lose your mind. Chih dan deuh kha om. A word pai dan tak a va kon gelh khe kha kei a. Huaiziak a hilh chet teitei na sawm a leh na lungsim mansuah di chin a, hilele na nawl khin a leh na kha mansuah di na hi. Tana chin chin. Huaiziak a gen fiah zou lou hi. Hileleng, hiai tan a i gen ut chu, Pa, Tapa, Kha Siangthoute pen pumkhat ahi ua, huai amau pumkhatna om pen ei gingtute'n a i pumkhatna suangphum a i zat ding, huai enton a ei leng kipumkhat a i om di, chih kha tuzan a i sin lai ahi. Thukhenna i lut dia, Pathian deih bang a kipumkhatna a om theihna ding in a, a poimoh masa kha pianthakna ahi a. Pianthakna bang ziak a poimoh hiam i chih a leh, i hong pianthak chiang a kha Kha in hon sungluah in chin, Pathian mi gingtu dangte maw, believing community te toh innkuan khat a hon bawl, hon baptis lut in chin. Huaiziak a i lungsim bang leh hon siam thaksak, kituah utna khong hon pia. Khovel thil a i lunggulh leh i duh sekte, i deih sek thilte khong, deih nawn louhna, taisan utna khong hon pia in chin. Huchibang a midang toh kituahna kha, pianthakna, Kha Siangthou tanna hong kipan ahi ngai. Huchi ahih kei leh, a ziak dangdang zang a kipumkhatna kichite pen tou zou lou. A ziakte pen, mihing bawltawmte khong ahih chiang a tou lou. Gentehna dia, saptuam sung a kipumkhatna i chih khong bang leh dai chik a sut a, nam khat i hih ziak hiam, ahihkeileh, mel, bang ahia, tawndan kibang i hih ziak hiam khong a, saptuam pumkhatna i gen a leh huai kha thuk zou lou dia hi. I gentehna dia, saptuam i chih kha, North East saptuamte en vengveng leu chin, i ngaihtuahna sukha dingin a kon gen dia. North East a saptuamte kha khenkhat critic, khenkhat in chu saptuam piangsual deuh vek ahi, chi uh ve. Bang ziak hiam i chih leh ethnicity, pau leh ham a kibatna khong kha i bang ahia, i reason uh, i foundation stone uh hi tangpi in chin. Pau leh ham khat, chi leh nam a kibat ziak a saptuam khat a kibawl chihte khong hi tangpi ahi. Ei context a leh hi, Mizoram te context a leh hi, Khasi leh Garo te context a leh hi deuh vek ahi. Huai dan kha Pathian in a saptuam tungtawn a ana tup hilou in chin. Huai ka chih theihna ziak chu saptuam piang masa pen Jerusalem saptuam en leu chin. Huai kha pure ethnic Jews te omna hi in chin. Juda chi tui hel lou, Juda kulmut te omna hi in chin. Amau loi, amau kha, huchia a Juda chi leh nam a kipan a Christian hong te mah om chiang ua, nuamsa uh, thukhun lui a kipan a Pathian innkuan a om toutou te pen, tu Jesu Khrist innkuan a hong tel khak chiang ua, thupi kisa un chin, Gentile saptuamte bangbang mah ngai lou. Sunday school a leh kisim in chin, zek sum di khong a va sawl pawl bang leh om uh. Huaiziak a religious unity, bond of religion, a bond dia zat uh religious unity a zonna uh pen kha, Pathian in chu ethnicity hiam, pau kibang nam kibang te a kingasak lou in chin, pau tuamtuam te leh Jesu Khrist sisan a omkhawm dia hon deih ahih ziak a, amau lawi kisak theihna kha a tawp a hong khial petmah in chin, hong khial i chih theihna chu bang ziak hiam i chih leh, missionary masa penpen Paul leh Barnabas kha Jerusalem a Juda sakhua, Juda saptuamte sawlsuah hilou in chin, Antioch a Gentile saptuamte sawlsuah hi kha ve. Huaiziak a saptuam kha, EBC a chu ei pau i zang a, ahi di mahleh ahi a. Hilele ei pau i zat kawmkawm a nam dang, pau dang zang hong kihel di pen, sa-ikna i neih hetlouh ding, a kong zat tak a Jesu Khrist a tatna nei tate'n a ei pawl lunggulhna nei a hong lut ut bang a om ua leh, huai lam a kha lungsim zat tak i put di ana hi zaw maw. Huaiziak a kipumkhatna, saptuam sung kipumkhatna i chihte khong bang leh, bang ahia, a kingakna thuk zaw ana om ahi. Pau leh ham kibat ziak, nam puan kibat ziak chih maimaite khong a i sut tawp di hilou. I sut tawp khak di lauhuai mahmah ahi. Pathian in tu pau tuamtuam a mi, tawndan tuamtuam te khong hichia, pum khat, community khat ah kipawl khawm leng huai kha hon mu nuam di, hon kipahpih mahmah di hi zaw in lei thei ahi. A ziak tu Pentecost ni khong bang in lei thei a, Kha Siangthou a tung a sun buak a hong om chiang a kha, nam khat, pau khat zangte tung kia Pathian in sung bawl lou in chin, pau tuamtuam zangte tung a hon sung bawl in chin hichia, amau pau chiat a hong pau uh. Hileh kitheihsiam tuahna Pathian in pe thou chih dan hong hi ahi. Huaiziak a i kipumkhatna saptuam sung ah hitaleh, Pathian in a ana gel dan leh a foundation a koihsa om zel ahi. Huai pen ei mihing in a i limit khak di lauhuai mahmah ahi. A huchi kei a leh, EBC a let deuhdeuh leh Paite puandum khong a let deuhdeuh khak di lauhuai. Huai in a Pathian pahtawi kha lou a, ei minam kia pahtawi kha di. Huaiziak a, huai i hihkhelh zenzen a leh, EBC a let deuhdeuh a leh a kiang a nam dang, nam puan dang neite'n a, a mit uh sip ching dia hi. I sang thei dua mah. EBC dodalna thu hi zenzen lou ahi aw. Huaiziak a Khrist saptuam, Pathian hing saptuam i chih kha, pau leh hamte khong leh bangbang hiamte hi masa lou. Khrist sisan a kipumkhatna hi zaw in chin. Huai pen i mat fua leh, a sung a kha nam tuamtuam, rong tuamtuam, pau tuamtuam te ta hi. Huaiziak a i saptuam a let deuhdeuh a, a thupi deuhdeuh a leh i nam puante a thupi di hilou in chin, Jesu Khrist a thupi di hi zaw. Huai pen ei leh ei kitawisangna di leh la, ei leh ei kipamvahna di leh la, saptuam i zat khak a leh, Pathian kitawisang kha lou thei ahi chih khong bang leh om ahi. Huaiziak in a Jerusalem a Juda saptuam masate kha Juda nam ngen omkhawm chia kisa thei tak leh lungkim tak a om lai un a, Antioch a Gentile nam tuamtuam kigawm saptuamte'n a missionary a neih kha lua. Huaichia sawina bang leh Jerusalem a saptuam kisa thei deuh piante lak a tung a khendar in a hong om ua. Huchiin a theihlouh gam, pau dang zangte gam, huai a Rome gam khong a, Asia Minor gam khong a, hichia tai zak in a, sawina ziak a sawl zak in a om kha ua. Huai pen kha a hoih lam a Pathian in chu sem zui thou chu hi, saptuam, mun tuamtuam a saptuam khanna dia vanzat chu hong hi veve. Hilele i gen ut tak chu, I kisaktheihna di pen kha, nam khat, chi khat, pau khat zang i hihnate khong ahih louh ding. Jesu Khrist sisan ahi di hi zaw ahi. Huai a kipumkhatna om in a, huam khak louh neilou. Pau khat zangte kia, rong khat neite kia hilou a, a rong tuamtuam, a pau tuamtuam zangte leh huam ahi chih leng i gen ut ahi. Kipumkhatna dingin kisaktheihna, kiletsakna koihkhiak kul hi. Paul in a Philippite kiangah kikhenna ding leh kithupisakna ziakin bangmah hih kei un. Lungsim niamlakin mi chiin amah sangin midang hoihsa zaw hen. Kikhenna ding leh kithupisakna ziakin bangmah hih kei un. Lungsim niamlakin mi chiin amah sangin midang hoihsa zaw hen. Chih kha, self esteem neih louh di, midang ngaihsang zaw di chihna lampang hilou in a, priority piak dan a, mahni kia kichi ken kun lou in a, midang leh poimohna, midang khotuahna leh nei un a chihna lampang hi zaw dingin a i ngaihtuah ahi. Kipumkhatna dingin a mahni angmasialna, selfishness koihkhiak kul. Philippi bung 2 chang 4-na Paul in, na lak ua kuapeuh in amah a ding kia en louin midang a leng en sam hen, kichi. Hiai kha, ka na gen kha zek a, secular term a chu civic sense i chih khong hi mai ahi. Na lak ua kuapeuh in amah a ding kia en louin midang a ding leng en sam hen, kichi kha. Ei a di kia i et chiang a kha, nitak a Lamka khopi a gari hek khong bang leh thou a. Ei a di kia i et ziak ua kha, i light beam te bang leh high beam ngen a kikoih in chin. Midang a di en hi leh chu low beam a koih di hang a. Ei opposite a hong tai ten leh amau lampi hoihtak a mu thei di uh ahi a. Huai chia ei a di kia i et ziak a kha bang ahia, i nin pai dante khong bang a leh kilang. I thilhih dan tuamtuam a leh hong kilang tou vek. Huaiziak a i thilhih khempeuh ah, ei a di kia en lou a midang a di leh i et sam. Civic sense i chih mai dan kha poimoh a, huai pen kha Laisiangthou biblical term a chu civic sense ahi chiah kei a, midang a di leh en sam chih kha, midang itna toh midang khualna neih di chih lampang hong hi ahi chih i gen theih hi hen la. I kipumkhatna in saptuam hatsak ding a, khovel muh in Jesu Khrist pahtawi in om ding hi, chi ahi. Kipumkhat in om lehang mi'n a hon en vengveng di ua, i chituamna hon mu di ua. Koi pawl ahi ua, Jesu Khrist gingtute hi uh chi leh uh Jesu Khrist min hoihna piak a om di chihna a hong hi a. Hichi tan khong kei a kipan a ka hon gen ahi dia. A tawpna dingin a gen ut kop ut nei om a leh, ka hon hong dia. Huchi ahihleh, bangziak a nam sung leh khotang a kipumkhatna om theilou ahia? I nam sung leh khotang a pumkhatna om theilou ahia chih dotna hon raise hita leng kum nuam i om diam? Hiai toh kisai ahi tektek kei leh leh, tuzan i study a kipan a kup nop nei om a leh, nou lam ah hun kon hong di. Tuni tak Bible study manpha ka sa, Pastor in hon gen hoih lua a, kipumkhatna, Pa, Tapa leh Kha Siangthou pumkhat ahihdan bang leh, Abraham te innkuan tungtawn bang a message i muh theihte, kipumkhat a na omdante uh hoihtakin hon gen chiang a, huai banah i saptuam mahmah in i mohpuakna kha, EBC chauh a kiconfine lou, ei color chauh i va latsak luat kha hilou ahihdan, i lungsim putdan bang za deuh a i neih poimoh ahihdan hon gen a, hoih ka sa mahmah ei, kipahhuai ei. Awle, kipahhuai sa a. Tuailai chairman ginom in a bang hiam Kup nop pai sese kei leh lem a ban pai di dan toh kisai khawng i zaksak nop a neih leh mah hun i pe dia. I hun tawpna kei khut a om ahi maw. Aman hun hon zat zoh chiang in a thumna in a hun khak le maw. Pathian min a kithuahkhawmnate himhim pen i Kha Siangthou in a hon ompih chiang in a, i mihing i kisakhawlna sang mah leh nuam zaw, manpha zaw zat thei ahi a. Huai kha khiak a khiak lauhuai, huaiziak a a hun zang di te leh hoihtak in a i kisakhawl dia. Thumna toh, Laisiangthou simna toh, huchi in a kalsuan lehang hoih di ni gingta chih ka hon gen ahi. I thum di aw. Toupa Pathian, van a om na hoihna na hon musak a, tuzan in tuailai pawl Mumbai a omten inn lamte dan in a Toupa tuailai kikhop kar khat a khatvei neih zel ding pen kou a ding a hi theilou. Ahihmanin Toupa, kha khat in khatvei bek nei ni chi in a, tua ding in a Toupa Bible study te neih ding in ka sawm ua, a khatveina tukum a ding in January leh February kaihkop a khatvei neih ding chih pen tuzan in a Toupa ka gel bangbang un a Toupa online tungtawn in na hon nei khinsak a, nangmah thutak Toupa, ka theihsiamna tan uh thuk zou kei mahleh Toupa, huai tan a ka gen khiak ding uh na hon phalsak a, huan a ka gen tantante uh Toupa theihsiamnate na hon pia a, hiaite ziakin leh hiai ka hih hun sung ua Toupa, power supply toh kisai bang, ahihkeileh internet connection toh kisai khawng hon subuai thei tampi om mahleh huchibangte lak a kipan a na kepna leh na venna ka tante uh ziakin na min thupi phat in kipahthu ka hon gen uh ahi. Toupa Pathian, nangmah a kipumkhatna om, Pa Pathian, Tapa Pathian leh Kha Siangthou Pathian a kipumkhatna om pen bang kipumkhatna nei dingin Jesu Khrist in koute a hon deih a, tua ding mah in a na kiangah leng a hong thum zel a, koute leng sinsak in a ka om ua. Amah nungin sawltak pawlte khong in leng kha khat a baptis a om ka hihna uh pansan in Toupa kipumkhat dingin a hon sinsak ua. Tuzan in Toupa hiai kipumkhatna thugil, kipumkhatna suangphum, tuzan a hong paikhawm, hiai online a hong paikhawmten Toupa ka zak tak uh mah bang a, a tak a Toupa hinkhiakpih a, theisiam a phattuampih thei dingin na thute ka tan chiat uh vual hong zousak dingin ka hon ngen uhi. Ka gen uh Toupa a dik kim zou het kei ding a, huan a deih thusam leh nangmah thu ahihna zah in leng ka gen khe zou het kei uh chih leng ka thei uh Toupa, huaite tengteng ah leng na ngaihdamna ngen in ka hong thum zou ahi. Huchiin a Toupa Pathian, maban ah kha nawn ni 23 vel chiang a hiai bang kithuahkhawmna neih ding chih ka tup leh ngim dan uh a hong hi nawn a, hiaite leng Toupa subuai tuamlou a ka zat nawn theihna ding un nangmah pina makaihna ngen in na kiang ka hong thum uh ahi. Tuzan ka hun zatte uh tungtawn in nangman thupina tang in, ka hihkhelh, ka bawlkhelh, ka genkhelh uh om leh na ngaihdamna hon ngen kawm in thupina hon pia in, ka Toupa uh Jesu Khrist min in kong thum uhi. Amen. Amen.